Rezilta Lasanble Nasyonal in donn en mazorite absoli Linyon Demokratik Seselwa ki avan ti dan lopozisyon. LDS in osi ranport eleksyon prezidansyel ki fer ki kontrol legzekitif e lezislatif. Me selman, dan lepase nou'n annan plizyer dimoun ki'n prezant zot kandidatir konman bann kandida endepandan, me ziska prezan personn pa ankor reisi vin swa prezidan oubyen ranport en syez dan Lasanble Nasyonal. Sa enn eleksyon Lasanble Nasyonal ki'n ganny fer ti annan de kandida endepandan. Sa i Msye Holbert Jean e Msye Keith Andre. E la nou zwenn zot pour nou koz en pe lo zot parkour e zot leksperyans dan sa enn eleksyon. Msye Andre, ou ti debout dan eleksyon pour distrik Beau Vallon e 239 dimoun dan sa distrik ti deza deside donn ou zot vot. Msye Jean, ou ti debout dan distrik Saint Louis e ou ti ganny 78 vot. Zot toulede i osi fer premye fwa ki zot partisip dan en eleksyon konman en kandida. Pour konmanse, la ki eleksyon in fini, ki ti vreman zot lentansyon partisip dan sa eleksyon e met zot kandidatir, Msye Jean? Dabor, nou ti anvi senm lagrenn, konmsi pour nou propoz en diferans, akoz all along tou bann eleksyon, nou'n vwar, sirtou pour Lasanble Nasyonal, tou bann kandida in sorti avek en parti politik. Me nou senserman krwar ki pour manm Lasanble Nasyonal, en kandida i devret ganny propoze par en kominote, apre vote par en kominote pour sa kandida vreman reprezant sa kominote dan son distrik. Akoz oparavan nou'n vwar ki menm si en kominote ki'n vot pour en kandida, me lemoman ki sa kandida i ariv dan Lasanble Nasyonal, i reprezant e defann prensip en parti politik rather than bann dimoun dan son constituent ki'n elekte li. Me, Msye Jean, par lepase, mon mazinen ki letan ou'n swiv politik, i annan bann parti politik ki ti'n etabli. Eski ou'n afilye ou avek en parti politik par lepase? Kan ki ti'n ariv sa moman ki ou ti deside ki non, la, mwan, mon pou anvi debout mwan tousel konman en kandida endepandan? All along, depi ler mon annan laz vote, wi, mon'n apartyen a en parti politik. Mon'n apartyen avek bann parti politik lopozisyon, akoz mon senserman krwar se lopozisyon ki fer en gouvernman travay. Me pandan sa dernyen 10 an, ler ou asize ou analiz rol e bann lenpak ki bann manm Lasanble Nasyonal elekte anba en parasol en parti politik in desarz zot responsabilite, mon'n en pe dezapwente. Akoz apre ki zot in ganny elekte, zot pa'n retourn ver nou ki'n vot pour zot, pour vreman fer tande nou lavwa, pour vreman anmenn nou bann konsern. E apre diskisyon avek enn de bann dimoun dan mon constituent, nou'n asize, nou'n diskit longman e mon'n pran en desizyon, omwen nou a fer en diferans, nou a prezant konman en kandida endepandan, kot vreman nou napa okenn parti politik oubyen lider politik pour nou abide to, me senpleman bann dimoun dan nou kominote. Akoz nou senserman krwar se lakominote ki elekte en manm parlman, e alor sa manm parlman i devret senserman travay pour bann dimoun dan son kominote. Msye Andre, ou par kont, kwa ki ti pous ou pour prezant ou kandidatir pour Beau Vallon konman en kandida endepandan? Apre eleksyon 2016, avek rezilta 15 lo 10 ki Seselwa ti vreman ganny apersi lo rol Lasanble, bann travay ki Lasanble i fer atraver bann difizyon direk lo televizyon e lezot rezo medya sosyal, ki nou ti vreman konpran. Me fransman dir ou, ler mon'n vwar kapasite nou bann parlmanter ki nou ti annan alepok, mon pa dir tou, I felt pour dir Sesel, we could do better. E nou war pour dir sa lespri koabitasyon was not happening. E sa se ti akoz se ti bann polisi partizan ki ti pe reprezante. E I felt that lavwa lepep was not being listened to, rather than lavwa of the parties. E bokou fwa dan lepase, bann kandida ki'n ganny met devan par bann parti, se bann dimoun ki'n sorti dan hierarchy parti. E what about the rest of us? What about the rest of us that was not part of this hierarchy brans, or lot kote hierarchy lager kont gouvernman? What about the rest of us that wants to work for the country? Msye Jean, la ki ou'n pas atraver sa prosesis elektoral, partisip dan eleksyon, fer kanpanny, mannyer ou kapab dekrir sa leksperyans, mannyer ou'n war sa parkour pour ou menm? It was challenging. Pour premye fwa, it was challenging, me selman I did it. Ou konnen, i montre, en kantite Seselwa, en kantite Seselwa out there, ler ou asiz lo en baz enn to enn, oubyen dan en group, ou diskit avek zot, ler ou get sa rezilta, i pa reflekte zot bann lenspirasyon avek zot bann keksoz zot dir. It saddens, mon osi vreman feel sad pour vwar ki i ankor sa lespri partizan i ankor la, en? Sirtou a dernyen eleksyon. Atraver bann diskisyon la, tou dimoun rekonnet ki i annan sanzman. Sa ki mon pa kapab konpran, ouvertman ou aksepte e ou rekonnet ki sa dernyen, ou dernyen reprezantan pa'n fer, pa'n delivre. Me selman still la dan 5 an, ou redonn li sa menm pouvwar, sa menm loportinite, avek plis poursantaz ki ti gannyen 4 an pase, senpleman akoz ou dir ou anvi en sanzman. Mwan i fer mwan lapenn, mon sagren, konmsi i montre mwan ki annan en mank ledikasyon. En mank ledikasyon akoz en bon pe bann elektora, zot vote for the sake of vote, me zot pa konn lenportans e valer zot vot. E sa i fatig mwan en kantite. Kantite. Me ki mannyer dimoun ti akeyir ou letan ou ti pe fer ou kanpanny dan distrik St Louis, vi ki ou pa ti'n afilye avek en parti politik, mannyer sa lakey ti ete? Komansman ti fantastik, en, parey pour mwan reisi kapab ganny mon 50 sinyatir pour Nomination Day, it was fantastic. Partou kot mon'n pase, mon'n byen ganny welcome par mazorite bann dimoun, en, ryen a dir. Napa okenn landrwa kot zot in ferm laport dan mon figir oubyen kwa. Dimoun St Louis, sapo, en, zot in byen resevwar mwan. Ryen a dir. It was okay, yeah. Msye Andre, ou mannyer ou'n war sa parkour dan distrik Beau Vallon pour fer en kanpanny politik, vi ki ti ou premye fwa? Mwan, en parkour ki mon, I wish mon kapab reviv ankor dan lefitir, parski pour premye fwa, ti vreman enteresan, parey Msye John dir, lakey, konversasyon, asize, touch base with the people of the district, konmsi touch base avek bann dimoun ki I never petet cross path with, ouswa pour al devan zot laport pour war zot fason viv, ekout zot bann pti, pti keksoz ki mank zot dan zot lavi pour kapab viv avek dinyite, parey nou dir. Parski bokou fwa nou krwar pour dir dimoun i demann en kantite keksoz, parski petet nou prop ekspektasyon diferan. Me when you see that people are not asking for so much and they are happy with what they have, me petet ankor en pti zefor, which is being neglected on the part of zot bann reprezantan. Mon ti dan eleksyon pe debout kont de parti politik. Enn ki annan over, enn ki son legzistans i menm pli vye ki mwan. I was not even born before the party was set up. E lot se en parti ki annan preski 30 an ozordi, menm plis mon kapab dir, ki an egzistans. So I was, mon konman mon premye 3 semenn as an infant, e mon'n fer fas sa de gro lafors, and I managed to come and convince dimoun, pour mwan i deza en gran pozitivite. Ozordi nou war legzanp tipikal, Lasanble in konmanse. E nou war pour dir sa parti ki ti gouvernman, ozordi ou war tou sa ki sa enn ki asiz dan lezislatif avek egzekitif i mal. Me zisteman, vi ki ou'n dir ou'n fer fas de gro lafors politik dan Sesel, ki'n la depi lontan, tou le de parti la depi lontan, lo teren, ki vreman bann difikilte ou ti rankontre fas a sa de gran lafors politik, sirtou Beau Vallon, ou ti anvi organiz en deba avek ou de lezot oponan, me anfendkont ou ti war ou tousel pour fer pase de trwa pwen. Mannyer ou'n fer fas a bann difikilte? Fas a fas, fransman, dimoun Beau Vallon, bann dimoun ki ti siport lopozisyon, siport gouvernman, I was welcomed everywhere. Leksepsyon i egziste, me selman it's not even worth talking about. Me selman, the two parties themselves on the ground, well, konmansman, like, I did not exist pour zot, konpran? Parski I was so small e mon ti plito ganny inyore. But after I felt pour dir, kan mon ti kanpanny ti konmans pick up, get off the ground, mon santi pour dir zot ti konmans santi pour dir en pti pe lasaler la. I mean, people are starting talking. People are starting, petet pe poz kestyon sa bann reprezantan. Parski bokou fwa mon tande pour dir dimoun i dir, be, zot pe siport mwan, e ler zot in dir zot pe siport mwan, pe claim, zot in ganny ensilte. Zot in ganny menm call ek bann dirizan parti pour demande, be, ki'n arive, en sel kou ou pe siport sa pti boug la, ou konpran? Msye Jean, ki ti ou leksperyans kanpanny elektoral pour St Louis? St Louis i enn sa bann distrik ki par lepase in tre konsistan dan fason ki elektora St Louis in swazir lekel son reprezantan dan Lasanble Nasyonal. E ou'n vini konman en kandida endepandan. Ki bann difikilte ki ou ti fer fas e ki mannyer ou'n sirmont sa bann difikilte? Ou konnen, difikilte primordyal ki mon fer fas avek i sagrinan pour vwar ki mazorite, about 80 to 90% bann dimoun ki vote dan St Louis, zot pa konn rol en MNA e zot pa konn rol en DA. Zanmen mon blanm bann MNA dan lepase ki ti pe fer bann cheap politics. Ler sa dimoun i aprose, dir ou, MNA, mon dan en problenm, mon ti a kontan en lakaz. Sa MNA, olye guide sa elektora kot i devret ale pour al fer son aplikasyon lakaz, ki i dir, les ek mwan, mon a sort ou out, mon a donn ou en lakaz. Olye profite pour edik sa dimoun lo rol en MNA. E bann parti politik ki ti la oparavan, mon krwar sa ti dan zot lavantaz, e zot pa'n ed ditou pour edik sa pep. Akoz zot ti konn tre byen ki le moman sa pep i konnen vreman ki zot rol, e zot pou ganny brought to task, e bann account, zot pou, avan bann lezot eleksyon, bann dimoun pou brought them to task, pou demann zot pour accountability, e zot pou dan problenm. Alor ki zot fer, zot profit lo lafebles e linyorans bann dimoun dan St Louis, e zot kontinyelman fer zot krwar pe annan kalite portre lo ekspektasyon MNA, rather than edik sa pep lo rol vreman en MNA. Ou ti war ou osi an plen kanpanny elektoral, ou ti ganny sispann kot lekol ou ti pe ansennyen, akoz serten akizasyon ki etidyan ti'n fer kont ou e lekol ti war li dan en pozisyon ki ti bezwen sispann ou tanporerman e fer en lanket. Ki mannyer sa in afekte ou kanpanny politik? Afekte mon kanpanny, pa vreman, akoz mazorite, tou dimoun i konn mwan, tou mon lavi mon'n dan ledikasyon, mon'n dan lansennyman. Kontrer, mon'n war mon'n ganny en pe bann sipor, is it compassionate? Konmsi bann dimoun pe senpatiz avek ou, sa lakizasyon, i ti dan lavantaz. Apre, petet, dan bann letan ki mon pa ti pe travay, mon ti profite plis letan lo teren, ler en laport i fermen, lezot i ouver, mon'n fer en pe plis campaign petet. E la, ki'n arive? Sa ki i ankor ongoing. Mon ankor lo sispann kot lekol, zot ti ekrir mwan dernyen fwa, zot in dir mwan ki en komite in ganny set up avek senk dimoun lo la. De semenn pase, semenn pase, sa komite ti vwar mwan, apre zot in get bann statement bann zanfan, zot in vwar mwan, zot in interview mwan, e kwa ki kwa. E la mon ankor pe atann, lekol in dir mwan, zot in demann, lekol in dir mwan ki zot pe esper findings from sa komite, apre zot pran desizyon. So la, ozordi, mon ankor still sispann with pay from Independence School. Msye Andre, ou'n osi annan en rol dan lasosyasyon bann peser, e osi ou annan ou prop biznes. Ki mannyer ou war ou partisipasyon dan sa eleksyon in afekte ou rol profesyonnel? Bon, annefe, i pa'n afekte mwan direkteman. Me selman mon konpran, i annan mirmirasyon ant bann manm, ou konnen bokou fwa Seselwa i dir, be la ki pe rode ankor, ki pe rode ankor, ki pe rode ankor. Annefe, I'm looking for a better condition pour zot menm. Ke nou pa kapab get Lasanble zis konman reprezant bann distrik, me osi annan bann sekter, annan tourism, annan kiltir. So, mon krwar tou sa la dan future, nou bezwen fer sir pour dir ler nou anmenn dimoun dan Lasanble, nou gete ki kapab anmennen osi, other than that of the district, but on a national level. La ki eleksyon in ganny fer, Msye Jean, nou'n war bokou obzervater ki'n donn zot analiz lo kwa ki zot krwar ki'n deroul byen dan sa eleksyon e bann difikilte ki nou osi, Komisyon Eleksyon in fer fas. Ki mannyer ou war lorganizasyon sa eleksyon par Komisyon Eleksyon? Ou konnen, petet en bon pe pozitif. Lafason it was handled, konmsi from day one, pour mwan, ti pe montre serten defayans, en. Par egzanp, mon pa war li akseptab ki, par egzanp, sa stasyon Baie Lazare ti pe fer 11 er diswar, e ler ou antann bann personnel pe dir zot ti pe antisip 600 dimoun, apre in vin over 1500 dimoun, be zot ti napa en fason fer, zot ti napa en lalis, zot konnen apepre ki vreman kantite dimoun ki pe travay dan sa bann lenstitisyon prior to that. Apre sa sitiasyon kot i dir ou, nou ti bezwen desann akoz nou ti mank papye vote. Be ankor, pour mwan, i pa stand. Ou konnen i annan 800 dimoun pe al vote, ou mont avek 1000 papye. Ou annan, lo papye i annan 800, mont avek 500 papye. Bann serten defayans, pour mwan, i fer ou dout en pe. Apre sa bann sitiasyon kot papye vote, bann lalis ki ti ganny anvoye kot Screening Centre dan stasyon spesyal, kot sa zofisye i dir koumsa lalis ki li ti gannyen, ti annan serten bann keksoz ki ti manke. Par egzanp, ti annan zis premye non, ti napa dezyenm e trwazyenm non. Be pa nou annan en master list. Me se bann pti keksoz koumsa i pa devret arive, sirtou o komansman, i pa ti devret arive, e i pa zistifye, non. Ok, so, all in all, mon krwar zot in fer en bon travay, the election was free, me pa neseserman tro fair pour mwan. Msye Andre, ou ki ti annan sa leksperyans sa de bwat vot ki ti ganny war de trwa zour apre eleksyon ti'n ganny fer Beau Vallon, me ki ti annan zis bann papye vot vid, ki mannyer ou war lorganizasyon eleksyon par Komisyon Eleksyon? Ok, fransman, pour mwan, ler stasyon ti fermen, 7 er, we had done, the process had been done, dimoun ti'n fini egzers zot drwa, pour nou antre dan counting, and was okay. I could say it was credible all along. Beau Vallon ti napa bokou problenm administratif, as a team there. Petet keksoz, petet Msye Jean parey in dir, se, mon krwar bann ballot paper ki ti pe ganny swing around, manke dan bann diferan distrik, ti kapab ganny avoid, parski mon pa konn bann eleksyon lepase si ti annan sa bann sitiasyon kot ballot paper ti manke. Parski pour mwan, si ou'n print 3200 papye pour Beau Vallon, give the electoral officer of Beau Vallon son 3200 papye, he's responsible for it. E ler i fini vote, si in servi 2005, then i retourn avek dan stasyon, i ganny rekonsilye pour dir 2500 ganny servi, i reste 700. This is a simple matrix ki mon pa krwar nou bezwen gran gran dimoun pour fer li. Me pour mwan, pour annan de bwat vote avek otan vot, well, uncast ballot ladan, i pa fer en diferans lo rezilta eleksyon. Me annou, ler mon ti ganny telefonn, mon pa ti krwar i vre. Fransman, I was shocked. Mon ti sorti en fonksyon and I had to go there. E ler mon ariv laba prezan, I saw it was true. E mon zwenn de kontestan ki ti laba, for US and LDS. E nou touletrwa, nou get kanmarad, prezan mon dir, "Guys, could you just imagine, si ti annan sa dimoun ki'n come across sa ballot box, ti'n ouver li, ti'n pran a couple of newspapers, ti'n met de trwa artik lo la. The whole process crumbles." Krwar pour dir it's time pour nou move on e rod bann fason pli modern pour Seselwa kapab vote, pour Seselwa kapab eksprim zot dezir for the governance of nou pei. E ler mon get kantite dimoun pa'n al vote osi, mon dezapwente, parski pour annan approximately 10% of the electorate ki'n deside asiz lakour for a reason or another. It's also a bit worrying pour mwan. En pti pei parey Sesel, most of our voting stations are within 5, 10 minutes to our homes. E ti annan bokou bann parti ti pe savoy bann dimoun, so the transportation was free. Petet annan dimoun in mazin sa laliny, I don't have time, or I just don't care. Me selman I hope ki in future bann dimoun i really take the time, 5 minutes of your time, to decide for the next 5 years of your life. I think it's worth it. E zisteman, lo sa lensidan ki ti arive Beau Vallon, Komisyon Eleksyon ti sipoze fer en lanket, zot menm, lo kote komisyon e menm kote lapolis, eski ou'n ganny okenn plis lenformasyon lo rezilta sa lanket? Eski zot in kontakte ou? Non, in fact, mon ti pe antisip en feedback from zot, parski mon komanter sa zour, sete there's an inquiry ongoing, and then inquiry kapab determinen son rezondet, me se vreman krwar pirman defayans imen, defayans imen de kote from sa stasyon avek kot ou fer rekonsilyasyon with the station, kwa. Parski si ou'n pran 10 bwat ou'n al avek, ler ou tournen, ou tourn ek wit. That means there was no reconciliation done. Mon pa konnen how they did it. Alor, kote medya, ki mannyer ou war medya in tret zot par rapor a bann parti politik, zot bann kandida endepandan? Lo kote medya, nou'n ganny trete, mon krwar, parey, fer avek bann lezot. Me whereas kot komisyon i konsernen, la i pa ti donn lavantaz ditou, i pa ti donn lavantaz ditou. In fact, ler ou get lalwa ki komisyon i, kot i entail bann kandida endepandan, par egzanp, nou ki ete mwan menm, nou ti ganny senpleman 5 minit airtime, whereas bann lezot ki apartyen a en parti politik ti ganny 23 minit. La i en dezavantaz, la. Medya li menm, as medya, mon krwar ti fantastik, ler ou ti krwar, tanzantan pe ganny bann pti call, vin fer bann interview, konmsi ti pe donn nou sa sipor kot zot ti kapab. E sa, mon apresye en kantite. Yeah. Me zisteman, lo sa size, lo ki mannyer bann kandida endepandan i ganny trete par rapor a bann kandida ki sorti dan bann striktir parti politik, eski ou krwar ki bann kandida endepandan, avek ou leksperyans, i annan menm sans e loportinite ki bann kandida ki sorti dan parti politik? E kwa ki ou krwar i devret ganny fer pour fer laplenn pli nivo pour bann kandida endepandan? Sertennman, nou'n ganny defavorize, enn sa laspe letan, e i enportan pour note ki sa lalwa ti ganny pase pandan Lasanble 15 lo 10. Airtime i pa donn lavantaz. Apre finansman as well. En bon pe dimoun ti krwar ler, le moman ki nou ti anrezistre, ti pase pour sa Nomination Day, zot krwar ki Komisyon Eleksyon ti donn nou 250 000 roupi sakenn pour nou campaign money. Mon krwar sa i en presedans ki, mon krwar, previously, avan eleksyon, Avoka Basil Hoareau ti fer en statement konmkwa ti dir ki i annan serten defayans kot en kandida endepandan i ganny drwa depans 250 000 roupi, i ganny drwa depans 250 000 roupi. Enn sorti a en parti politik, i ganny drwa depans 500 000 roupi. Ou ganny drwa depanse si ou annan sa larzan. Ou konnen, be ti annan en konsep konmkwa non, se komisyon donn nou 250 000 roupi, ki totalman fo. Ya. Apre, finans i en problenm pour nou. Nou nouvo, nou pe compete pa avek de imen, osi pa avek de imen, nou as en endividi, me nou pe compete avek de gro parti politik ki annan tou sa backing, tou sa funding. Ki i dir ou rod sponsorship. Ou pa la pour en konpannyen, ou en pti kot ou sorti fek monte, i a rather siport en parti politik ki la, way back, ki byen etabli, ki konnen demen bomaten i kapab petet ekspekte serten faver. Bon, i annan lezot keksoz ki devret ganny fer pour fer laplenn pli nivo, bann kandida endepandan? Mon krwar pour dir si nou ti annan plis letan, pour nou kapab zisteman mont nou bann pti progranm. Parski mon ti annan telman keksoz mon ti anvi, like, montre ki mon anvi fer pour Beau Vallon. I did not have time. Ler nou get zenerasyon nou bann politisyen osi, ler nou war zot byen dan sa eleksyon la, I think they're not giving breathing space to the new aspiring leaders dan nou pei. And I wish they actually create this space, akoz zot osi, zot in ariv sa bann distans zot in arive, se petet akoz lespas ti ganny fer pour zot, either through their party or through the groups they represented. La ki eleksyon in deroule, i pa fer premye fwa ki nou annan bann kandida endepandan ki partisip dan eleksyon Sesel. Me kwa ki ou krwar pe anpes elektora swazir en kandida endepandan, swa pour reprezant zot dan Lasanble, ou menm konman prezidan? Kwa ki pe anpese? Ankor mon pou retourn lo pwen prensipal, senpleman akoz zot pa konn rol, zot pa konn rol sa manm Lasanble Nasyonal, e zot, zot pa konn valer zot vot. Ou konpran? Apre, i annan sa laspe partizan as well. En? Si vreman ou ti konn valer ou vot, mon pa kapab konpran ki mannyer ou acknowledge ki sa ki ti la pa'n fer nanryen, yet i ganny en win avek en pli gran mazorite ki ti gannyen dan previous election. Ozordi, ou pe vann ou vot pour 500 roupi. Ozordi, ou vot pe ganny valer finansyer. Pour mwan, i trakasan, i trakasan en kantite. Akoz, fodre mazinen, ou ek ou fanmir, ou pou viv dan 5 an, parey dan mon bann campaign, mon dir zot. I enportan ki bann sanzman ki ou pe ganny promet, i enportan ki ou ek ou fanmir ou vwar ou ladan. Ou pa kapab just for the sake of de labyer oubyen 200 roupi, ou vot pour en boug, apre ou konplent, dir, "A be, mwan mon oke, nou ti pe rod sanzman, ganny sanzman." Konmsi sa i fatig mwan. E i fatig mwan dan le sans ki bann parti politik ki ti la avan, zot pa'n fer nanryen pour edik sa pep, pour fer li konpran ki son rol e ki valer son vot. E zot azanda ti fantastik, zot, akoz zot konn tre byen ki le moman ki en voter i konn valer, lenportans son vot, zot pa pou vin fer sa ki zot krwar zot anvi avek bann dimoun. E alor ki zot fer, zot kontinyen anbet ou, zis donn ou bann serten faver, bann materyo konstriksyon, zis pour ou kapab donn ou vot. Konmsi i fatig mwan, i fatig mwan en kantite. E mon ti a kontan tous en pwen lo sa. Petet mon ti a demann komisyon pour get bann vot ki'n ganny spoil, en, bann ki nou konsider bann spoil ballot. Saint Louis nou ti pe asize, ler mon ti pe montre bann spoil ballot, mon ti war serten pattern. Donk, ti a bon, nou al afon, en. E bon, apepre, konsider bann ballot ki'n ganny spoil, apepre 35 poursan bann spoil ballot, ti annan en pattern ki nou'n dekouver, ti annan en lakrwa, en lakrwa, en tik, en lakrwa, en lakrwa, en tik, en lakrwa, en lakrwa, en tik. Pa neseserman ki mwan, selman mon pe asize, mon pe mazinen, fer refleksyon apre eleksyon, sa in ganny drwa either par en group dimoun oubyen en serten politisyen, pa neseserman ki vre, ler i pe go round, in senserman krwar ki ou, in vwar ki ou pa pou vot pour li. I konnen. Alor, ou anvi dan en serten linyorans kot eleksyon i konsernen, petet li in edik ou ki fason pour vote. Oke, ya, mon konpran, ou pa vot pour mwan, met en lakrwa lo bor pour mwan, ou pa vot pour li, met en lakrwa. Ou kontan sa enn, met en tik lo bor sa enn. Ler mon vwar sa pattern, sa ki'n come to my mind. Petet mon ti a kontan, petet komisyon, petet go through si napa okenn pattern. Apre, la ou monte nou laspe ledikasyon, reedik sa pep, fer zot konpran byen about sa. Msye Andre, ou'n koze ki, annefe, enn bann lavantaz en kandida endepandan, se ki ou napa sa striktir parti otour ou, e ki, anfendkont, ou pa bezwen rann kont avek en dimoun ki ansarz sa parti, ou pli lib pour defann lentere ou kominote. Me ou pa krwar ki sa i kapab enn bann rezon akoz kekfwa elektora i pli retisan donn zot vot en kandida endepandan, vi ki napa sa striktir otour zot? Vi ki sa de eleksyon ti'n ganny fer ansanm, ti annan massive confusion dan mazorite electorate. Ok? I annan bann politisyen that were going around and telling people, sete, si ou vot pour mwan, ou bezwen vot pour sa dimoun ki mon'n met la. In enstil depi lepok Msye René, vot pour sa madanm pour mwan fer sa pei marse, vot pour sa msye pour ed mwan fer sa pei marse. Sa started long back. E ozordi, it's still, annefe, ozordi, mon krwar i pli an viger ki avan. E pour mwan, i sad, parski ankor, nou, we are using the confusion of two elections together. Dimoun ti swaf pour sanzman. Alors, ler in vot pour LDS, LDS was a symbol of change in this election. They were the symbol of change. Irrespective, mon krwar, pour dir bann kandida, they would win. Because dimoun wanted change, okay? So, vwala nou war pour dir, again, ler in met sa de ansanm, prezan in fer pli gro konfizyon. Mon krwar ti merit en ledikasyon for, by the commission, pour dir, one election, only one election would go to a second round had there not been a 50% winner. Okay? 50.1 Wi, napa. OK? E lot kote, sa zafer, it's gonna be over in the first round and he actually is elected, ou konpran? Me apre, mon krwar kote politik partizan i ankor ingrained dan nou, Seselwa. E parey ou dir, accountability, but then, pour mwan, mon kestyon, I could actually back the question. So, what makes the leader of the party? Who's the leader of the party accountable to? Konpran? Ou dir mwan, mon konman endepandan, mon pa accountable to a higher leader, but then who's the leader of the party accountable to? He's accountable to his electorate. E mwan osi, I'm accountable to electorate. Msye Jean, koz lo parfwa sa konfizyon ki annan lo rol MNA e rol DA. Be la ki nou'n aprann ki bann MNA pe ganny lofis dan biro ladministrasyon distrik, ki mannyer ou war sa? More confusion. More confusion. More, si ou rapel, way back, nou ti pe koz lo delinking. Way back, se en parti pe pouse delinking, be ki nou war ozordi. Bon, konmsi lanfaz, olye met lanfaz pour edik nou lo vreman diferans ant sa de, zot konfiz nou senpleman for this political remain in power. E i fatigan, i fatigan, i fatigan. E mon pa an faver ditou. Eski dan plas met, ou pa ti kapab donn son MNA son biro, petet en lot landrwa, rather than dan biro konsey distrik? Sirtou ler ou mazin konsey distrik pour sa dernyen 43 an, ki ti pe ganny manage par Parti Lepep and all. Bokou dimoun, ler ou nonm zot konsey distrik, zot dir SPPF, zot dir MNA. Be la, prezan toulede dan menm distrik. Sirtou, zot pa pe fer much about pour ledikasyon voter, pour eksplik nou. Be la, mon war plis konfizyon. E mon pa war okenn way forward to that. I pa dan lavantaz ditou. Msye Andre, eski ou krwar nou pe reanmenn politik dan biro ladministrasyon distrik? Well, mwan, mon santi pour dir, petet mon pa neseserman partaz menm lopinyon. I believe pour dir enn bann pli gran defayans nou bann politisyen, bann pli gran defi nou bann politisyen, bokou zot i zenn, mon krwar se sa dekoneksyon avek zot constituency. I don't know, petet si en biro would create that reconnection. Parski bokou fwa nou war pour dir en dimoun ganny elekte pour reprezant son distrik, e i ale, he doesn't look back. Konnen, i al fer son travay, parey nou dir, i al promouvwar son parti, i al promouvwar polisi son parti, e pa neseserman polisi son bann dimoun. Petet si nou met li dan distrik, I believe, i ava pli pre ek son dimoun, the people could be, he could be accessible. Maybe that's the, mon krwar, sa lozik deryer sa. Msye Jean, la ki eleksyon in fini, ki rol ou pou kontinyen annan dan distrik? Mon pou kontinyen fer sa ki mon ti pe fer. Mon apartyen a en lasosyasyon, nou all pour kominote, involve kominote, e nou fer aktivite. Parey toule Zedi, nou en pti group ki nou zwenn, nou ede avek leson foutbol, nou zwenn en komite egzekitif, nou annan 60 manm. Toule 3 mwan nou sey fer aktivite pour involve lakominote. Nou pou get en pe ki pe pase, e nou pou kontinyen fer parey nou ti pe fer, nou pou fer bann kominike, nou pou anvoy kot bann departman konsernen pour ensure ki zot pe delivre, en. Nou pou kontinyen met lanfaz lo lenportans kominote pour ki nou bann reprezantan ki'n ganny elekte, i ava toultan mazinen ki se lakominote ki'n elekte zot. Eski ou pou debout ankor dan 5 an, ou menm dan eleksyon konsey distrik, sipoze ganny fer lannen prosenn? Pourquoi pas? Yeah, pourquoi pas? Si dimoun St Louis i deside, yeah, sertennman wi, mon pou la, mon pou la, kandida endepandan. Akoz en lagrenn ki nou'n senmen, mon byen rekonnet e apresye sa 78 dimoun ki'n vot pour mwan, ki'n fer mwan konfyans. Zot in war serten keksoz. Ou toultan bezwen konmanse, en konmansman, e nou pou move forward for sure, definitivman. Msye Andre, ou dan distrik Beau Vallon, eski ou pou touzour zwe en rol? I'm gonna be around Beau Vallon, I'm gonna be around. Mon pou kontinyen fer sa ki mon'n touzour fer. I mean, I did nothing special apard petet dedye plis letan pour sa pti peryod kanpanny. Me all mon lavi antye, mon'n touzour en dimoun ki'n generous, en dimoun ki'n annan open thinking, ki mon'n pare pour ekout tou dimoun. And I was always ready to help anybody where I could, and I would remain the same. Pli kontan petet dan 5 an, rather ki mon debout ankor, I see around Sesel bokou bann lezot bann zenn, e madanm osi, parski finally it's become a one man show, kwa. So why not annan en kandida endepandan madanm in the next coming elections? E Msye Jean, dan ou leksperyans, eski ou pou ankouraz plis dimoun debout konman bann kandida endepandan dan prosen eleksyon? Sertennman, sertennman. Sirtou bann zenn parey ki ti'n dir, en. Akoz ler ki mon ti'n ganny nominen konman en kandida, mon ti'n ganny aksepte konman en kandida endepandan, en bon pe mon bann zanmi ti apros mwan avek sa lentere, zot ti dir, si zanmen zot ti konnen zot, zot ti pou move devan. So, mon very certain ki dan next coming election la, nou pou annan en bon pe kandida endepandan. En bon pe bann zenn manrmay ki ti a voudre. Mon pe prevwar pou annan en sanzman, en, pou annan en sanzman, pou annan en kalite evolisyon politik, kot sa lespri partizan, mon krwar gradyelman i pou tonbe. E nou pou annan en bon pe kandida endepandan ki pou emerge dan next election. Yeah. Msye Jean, Msye Andre, mersi pour koz avek nou ozordi e nou swet zot tou le bon pour lavenir.